Langpher constituency keparlo Volongkom Aji Mini Stadium Hall along Langpher ahavar tin mate arong tin atum aphan sitame Karbi Rong Asar aphan an chongmai alo keron pon. Matijong niphai 24 arni adap porphai 11 malom pen chongmai alo keron pon. Labangso amei Langpher ahavar along lapen KRAA ameiphu Hemari Bey lapen kongchunbang Babusing Tokbi atum chepatirpi ponsi ingsamjin pen mei pachun pon. Labangso amei along manpeng pen nangchetongdun lake KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe lapen Bakalia Municipal Chairman Hemsing Teron, VDC Chairman Noren Killing, Kangjang Terang lapen manpeng kedo kethe kiding atum chetongdunsi labangso amei ardi chipidun. News Desk Report, TK News. Neli aphrangsi nangtum Karbi Longri Abirta bitung aphan nangtum dak nelitum amei along nangchetongdun pen alir jam nangpidun apot, nelitum aphan nelitum manchoro ito. Lasi ahok lo pini nelitum dak lakha 11 Langpher MAC constituency angkang arlo Karbi Rong Asar chongmai alo keron pon amei ke jengkoi lo. Nelitum kachinghon nei local MAC mate EM Karbi Anglong Autonomous Council Sir Madhuram Lekthe alangli ahin pen nelitum aphan Karbi Rong Asar rong chongmai alo nelitum aphan ron ponlo. Je itum pini aningting arong pi athema Karbi Rong Asar amei ajak dengkle pen achesong ate siang deng lo, aso siang deng non tin Karbi Anglong Doctor Tuliram Ronghang sir lapen alangli team atum laso kapachun pon apot alanglitum aphan choro ne lapen jala non ephrang kevang thuji village council ta kechun ponji aphan nelitum so ining kachethe do. Lasi pini nelitum lasi bet bet ke kadokave Langpher angkang arong asar atum ta ining arong parpik. Lasi la non ephrang kevangji aphan ta angdeng kaprek kechunji aphan nelitum anso si kachingrum abang doji. Lasi laso angdeng tin kachesong along tame la non nangkeklem pipon CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kachun ponji pusi nelitum ining chethe pon. Pini bang ko-an arong asar aphansi bangso rong chongmai alo keron pon-ik? Pini kechengsi 98 arong asar aphan pini ron pon-ik. Lasi non ketangte dolang. Lasi la second phase ta ako nelitum aphan nangkeronji aphan nelitum laso alo pidam si alo council lo. Karbi Anglong angkang along ladak tong kachingsil mate kaprek kaprek havar along ta labangso rong chongmai alo keron pon avar sai ding pon bomlo ma? Mane Karbi Anglong angkang arlo ke keron ajir dingpiklo, dak nelitum ke kaprek pidun thulo, keder thulo, dak nelitum sar kaprek kaprek asai ke-ong ajoine laso klem pon tong athe masi pini an thik ronglo. Karbi Anglong arlo kaprek kaprek MAC constituency along ke nelitum pen aphrang rong. Nanglitum labangso asai abang bisar ketar pen anparta kaprek kaprek asai seme dengpon un ma labangso aputhak? Nelitum la village court abang ke la bisar kindar arong anchot. Lapen bisar kindar ta la nelitum inglong aso angbong alamthe aputhaksi, alam hai alamthe aputhaksi itum sai unchotji. La. Lapen labangso pini labang rong chongmai alo keron atum aphan la rong asar atum aphan la Karbi Anglong Autonomous Council pen bainong kipi labangso pathik pon do-ik ma? Non ako ke lason bainong kethik pon avelang. Itum chinidun lang. Council along arlo kachingvai pon pini padom labang chinidun. Itum nelitum aphan pachinidun, lason avelang lapen ke avelang si non ako ke chinidun. Nomati constituency keparlo jasemet pet ok kereng ahavar along kechengsi nepi alam ne chinghon chenam Karbi Lammet Amei 2023 aningkan Arkoi niphai 13 lapen 14 panini apharman ketalon ponji aphan ok kereng Indoor Stadium along tirikam amei keseng pon. Bangso tirikam amei keseng pon along Prasanto Inghi pensi mei chepahemphu pon. Lapen Sotro Ingti ahin pensi alohi pachini pon. Lapen non nangkeleji ningkan kimi mate Arkoi achiklo 2023 aningkan niphai 13 lapen 14 panini apharman aphan nepi alam ne chinghon chenam mate Karbi Lammet Amei katalonji aphan pini tirikam amei keseng pon along akimi meiphu arpu chebak pon. Meiphu arpu Gule Kro lapen dun meiphu Dhorom Timung alanglitum ahin pensi arpu chedengdunlo. Lapen penang an alohi kethe kiding atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. News Desk Report, TK News. Pini ilitum kangni nangkok labang ke mo asai Ingti Athangku alangli than pajir pamelo. Labang ke Nihang Longri Karbi Lammet Amei athek amei di kangniji labangso aphan ilitum ajak keding kachingvai, kachethan, kachimum dotanglo ave. Angkun angkun ilitum chingvailo, chethanlo. Lasi pini angdeng anang ke matha pu tang nang kepo. Karbi Lammet Amei. Nihang Longri ningkan sek ameipi mate conference Okreng si kepatoji aphan chesik pon tanglo, lasi laso atengsi reception committee nelitum senggi detlo, neliphansi meiphu nangkejong pon, lasi neli arpu do-an sitame keklem pame kaji aphansi neli rat angno lamchak chipi tekang. Nangtum arni hot pon ik-et ma? Arni hot pon ik-etlo, arni ke kre-kethom, kre-phli arni. Arkoi. Non la Arkoi achiklo. Lasi laso ateng pen non 27 arni, non kevang 27 arni abangke nelitum first day executive dopo, laso atengsi nelitum sub committee sengsi arpu pisi laso ateng nelitum kam klem aphan chesik.